Iya, halo teman-temanku semua. Pagi-pagi udah hujan. Emang lagi musim hujan, mau gimana lagi ya. Yang penting kita konsentrasi di jalan dan tetap waspada karena jalannya licin. Ini posisi udah dapat orderannya teman-teman. Giliran mau diambil itu hujan. Hujannya lumayan deras juga. Akhirnya gue putusin buat pakai mantel biar bisa ngambil orderannya teman-teman. Karena udah dapet. Oke, langsung kita pakai aja teman-teman ya, persiapan. Pokoknya tetap semangat. Intinya hati-hati aja di jalan teman-teman buat yang aktivitasnya di jalan. Giliran mau berangkat hujannya tambah deras. Tuh tambah deras. Banyak yang berteduh juga. Oke teman-teman, selalu hati-hati ya di jalan ya karena jalannya licin. Oke, terima kasih semuanya. Jangan lupa ikutin terus video gua.